busa dibete motho na le wona na go ra ke tsore mapodisa a botswana ntse ngwa itse ba mpusa mo dibete mo le ka ba bolela gore I'm an essential service I'm a comedian ke a go tshegisa batho go phikwe kwana ke go boleletse tshegane mo mo ke lockdown mona bana itha go phikwe kwa gona di comedian tse di mpusa eng gore na mona leso ke a tsane a gare me le mo ngwa o sala buile mabane go mo ke lockdown ke lockdown a go te lockdown he la tlhamo a ke ne ke na le permit ba tswa mpusa gone go dibete kwana ba ra ke essential go mo ga go comedian mo ga tla ntse o khwitilela ma se type tsa gago letso na ro tla tswela portsa ngwanyana ne mo a re na ke tsore tsa mele photos e ke nte ke tshwara ka lo wanela ke bile gape ne ke le home alone ke mona na o ke mona letso a ka mara o fila mal pondo a bo mo gana e mona letso e se male pondo o ka gana le manyulo o tshwara tse le mmeku o sira se le life we na o mona itse ka ke be di o tse mo ntlutse madanda o ka monna mogolo letso ga o fetse matla letso ga ba re homa lone na ro bonsa letso ke wone mo nna ke wane go tshale bula letso hele na le bonsa letso who are the first sound go ba ngitse to ke tla thuwa ndwezi ke tla thuwa di first la ndwa ya motho kwana se mmat wa tla thuwa ndwa ga motho wa tsena ele wai ya na kare le nna ke se matla gore ke thuwa ndwa me yes o se matla motho o se matla she le tle ngwana wa rema matla wa se matla motho ke se matla se matla ibutsa na ro a go ira go dibete o botsa go dibete na motho ke se matla motho na ro wa kae ba ditse na ro ingwatlo o se matla motho ke se matla. His name is Mata Ephraim Basha. His name is Mata Let's go. Bula my boy. Let's go. My boy. Eish, go ne ke sa go ira sepe hela kwa. Ne ke tlhwaletse mo le mo a dibete.